Woi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini teman-teman, saya tadi beli ini apa, mie ayam nih 2 box ya. Jadi satu saking penasarannya ya sama ini bon cabe level 15 sama bon cabe level 30 nih ya. Jadi emang bener-bener penasaran pedesnya kayak apa. Saya mau coba pakai mie ayam ya. Pokoknya mie ayamnya dicampur sama bon cabai level diantara 30 sama 15. Mari kita buka. Wah, ini udah ada cabai juga nih teman-teman. Belum makan udah kopios. Kita langsung suntak. Wow. Nih. Wow, mantap nih. Jadi kita aduk-aduk dulu. Kita pakai yang 30 dulu nih. Kita coba yang 30. Wow. Woi. Mantap. Kita aduk-aduk dulu nih teman-teman. Kita cobain. Wow.
keringatnya udah keluar semua. Basah. Jadi pedesnya itu kayak gimana gitu loh. Ini jadi aduh, keringatnya tuh satu jagung-jagung nih keluarnya. Jadi buat teman-teman ikutin terus mukbang di channel YouTube Starking Channel ya. Besok kita cari kuliner yang lebih mantap lagi. Oke, terima kasih.